Kalau yang berikut ini salah satu artis juga ya yang akan hadir untuk kita semuanya, yang akan bikin kita semuanya pada terpesona oleh baik kecantikan dan juga olah vokal yang dimilikinya. Masih bareng FS Music and Lighting malam hari ini dan sekalian dokumentation terindah dan termutu ya. Yang jelas ada Aira Production malam hari dalam versi live streamingnya yang betul-betul luar biasa. Oke, segera hadir untuk kita semuanya dan cantik Yesi Amanda masih bersama Nyu Prabu Riba. Terima kasih.
Jeritan hati, coba dengarkan aku menyanyi, membawa suara diri ke hati. Oleh Selangor, terima kasih sayang. Goyang aja dulu. Terima kasih. Sungguh aku malu, tiada terkira menadakan tangan meminta-minta. Sekarang karena terpaksa diriku lakukan yang ku pinta hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Terima kasih. Sungguh terpaksa aku menyanyi, mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi, membawa suara jeritan hati. Yesi Amanda Satu New tembang cukup lawas di sini tapi lagi booming kembali ya.